Uh, Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Basi tuendela basi. Breaking news. Ngani ndio neno kuti paja America ndi Iran amvana, right? Akuyenera asaina kale MOU imene asaina Memorandum of Understanding. Kumvana kukhala kumenera kusaina, okay? Asaina kale zimenezo through pa electronic kuti amvana. So kwasala kuti Friday ku Switzerland aka sign deal sopano kuisaina kwenekwene kucha. Ndiyeno timakamba zokhuza ndi deal yankatikati kuti kodi ma deal chima iwo amvana chani asainirana chiyani pamene pali nkhani pamenepo. So tinapereka ma points ena amene tinapereka ngati kuti mungu ama pangidwa like mungu bera kuti amango ati pamveka zakuti komano America isanatulutse the whole MOU, okay, Memorandum of Understanding, isanatulutsa America. So pakadali pano America yatulutsa, okay, yatulutsa diluyo mene ilili diluyo yatulutsa. So actually zinthu zipo zokwana 14, right? 14 komabe sikuti tiduseko yayi koma tufati ngokamba makamaka tingotsimikiza pa zinthu zingapo zimene zikuoneka zoti okay izizi zimene kuti izizi zathekadi. Yes, zimene zizi zili katikatimo, okay. America yatulutsa choyambilira ndi chani? Kusiya nkhondo France. Pamenepo kusiya nkhondo kumene kukwakwana kuti including kuphatikizapo Lebanon. Zimene agwirizana America ndi Iran nzonena kuti nkhondo ithe ku Iran ingakhale siku Lebanon. Nkhondo ithe Maisraeli asakapolisi siku Lebanon. Chibwana chimenecho Iran yaletsa 1. So nkhondo itala pati pompa. Number 2, America ilipire $300 billion yabatsa Iran kumene anaononga kucha. For Iran si malola kuthesa nkhondo pokhapokha ilipire ndalama iwe tulipira iwe. Koma anthu ndovuta kabisa. Mwamenya nawo nkhondo wapero wake ukuti iwe tulipira zoononga zithu. Koma Iran yosikuti kulipira yayi. Yani koma America ndimene lipira. So America tenakale kuti yomakonda okamba zokhuzana ndi ndalama zimene zitisankhana ndi chani ndi maiko achuluya chani. After maiko achuluyaso phatikizaso maiko achuluya awuli nawonso ndithu awene kuti aphatikizane alipire. So anyway, zimene amayankhula Trump ndi anthu ena. So number 2 limene. Number 3 pali nkhani yanji. Number 3, blockade ya America iwena kuchasula in 30 days ayambe kusamuka azipita kwawo. Kulibe malo awo ku Strait of Hormuz, ku Persian Gulf palibe, anyamuke azipita. So Iran ikuyenera kutani? Isaine kuti sizakhala ndi nuclear weapon, sizapanga, sizalandira ngati gift kuchoka ena aliyese, kapena sizagula nuclear weapon yo. You understand? Chabwino. Number 4, I think number 5 or something. America yalonjeza kuti okay, ma sanctions onse ndithu ikuchotsa. Iran tsopano ili ndi ufulu ogulitsa mafuta ake. Tulo kugulitsa ona uli kusomera akufuna. Palibe zowapinga. You understand? So makamaka zimene mufale pake confirm titsimikize kwambiri kutsindika
ndizimene izizi. Memorandum of Understanding between the US and Iran, which is due to be signed by Friday. Now, the agreement says, in part, the US and Iran and their allies declare the immediate and permanent termination of military operations on all fronts, including in Lebanon. The US undertakes with regional partners to develop a definitive, mutually agreed plan with at least $300 billion for the reconstruction of Iran. The US further undertakes to terminate all types of sanctions against Iran, including the United Nations Security Council resolutions. Under the deal, the US is going to begin the removal of its naval blockade. The US further undertakes to remove its forces from the proximity of Iran within 30 days. While Iran reaffirms that it shall not procure or develop nuclear weapons, the two countries also agree to discuss the issue of enrichment and other mutually agreed matters related to Iran's nuclear deal. Ndizatsimikizika zinthuzo kundizoonadi. And Iran iso inakamba zomwezo. Taita Trump amati Iran yakupasani mapoints abodza inu zimene sitinagwirizana. Hayi, Iran inakamba zomwezi. Ndezomwezi iso zimene zatandizo zimene zabweraso pa public. Nde chikutsatira ndi chani? Chabwino. Chikutsatira chake apa deal yatuluka mumvesese bwinobwino. Trump usamakonda kukamba za ndalama. Amakonda kukamba za zinthu ziwiri. One, amakonda kukamba zoti Iran itsegula pa Strait of Hormuz. That's the first thing. Itsegula, patsegula mimi yasadandaula. Why? Chifukwa Trump focus yake nali pati pa Strait of Hormuz. Number two, Trump amakamba za asa inali kusapaka sa nuclear. So zimene zikhanga ndi zifukwa zokhazo zimene iwo aja akuzitenga zoti okay. Koma zinazo samanena yayi. On Sunday, we reached an agreement with Iran that achieves everything we set out to accomplish, everything and much more. Ending the current conflict, reopening the Strait of Hormuz, and preventing Iran from ever obtaining a nuclear weapon. That's what it was all about. That was about 99%. Iran cannot have a nuclear weapon. They can't develop it, buy it. They can never have a nuclear weapon. J.D. Vance, Vice President of America, amakamba sonkhani ziwiri zokhazo. Vice President Vance here to talk a little bit about what is in the Iran deal, the great peace deal that the President of the United States made last night. Number one, what this deal means is that the Straits of Hormuz are open immediately. You're already seeing oil and gas prices come down just over the past 24 hours. Number two, it ensures that Iran will never have a nuclear weapon. And we have to back up for a second and appreciate that what the president has done is completely decimated Iran's nuclear program. Now, this deal really has two pathways. On the one hand, if the Iranians make the long-term commitments never to rebuild, then they're going to be welcomed into the world economy. If, on the other hand, they try to rebuild that nuclear program, they're never going to have the resources in order to do so. So it's a win-win for the American people. We ensure Iran doesn't have a nuclear weapon either way. And now it's really up to the Iranians. Over the next few months, we're going to see if they're serious about dismantling that program for the long term. Zile za deal ya nkatiyo chifukwa zofana ndi za Obama. Chifukwa za uranium enrichment sezitazo azisiya Iran izikhabe kupangabe uranium yo komano azikhala wa civilian for civilian purposes. That's it. Pamene Trump tsopano kuyamba ma-Israeli osapota ma-Israeli osapota America ose akumunena Trump kumunyoza kumuseka anthu akwiya even anthu achipani chake akwiya ali wani Trump walolera zimene zizi pamene lenkana why Trump walolera zimene zizi chifukwa chani ndi Trump ufuna kuziziritsa ku G7 kuchana pata dzulo kucha wanena kuti ifeyo
airaniwo akapanga behave bwinobwino mu 6 days imeneyi tiothandizira kupanga amene kuwapasako zina ya chani. I mean, you understand, like, akapanga behave bwinobwino iwo chifukwa nawaso chinthu china pacha ma sanctions akachotselete. I mean, ndalama zawo frozen assets, ndalama zawo sakuyena sokwabwezeraso zimene zili mutiru zimenezo. Guys, come on. Zimene zili mkati mu zimene zise apata tsimikizika anosowa kutsimikizika kuti chitindo. Right? Chitindo. Anyway, so yeah, tiona kuti kutsogolo kushinga ichika nchani. Guys, thank you so much. Malawi cameras.